Prezidente Repúblika oferese bolsa estudu ba estudante na'in-haat iha Eskola Internasionál Santo António, Palapaso. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, Eskola Internasionál Santo António Palapaso iha kualidade ne'ebé di'ak, nune'e nia sempre fó apoiu ba eskola refere, liuliu oferese bolsa estudu ba estudante sira ne'ebé iha kualifikasaun di'ak. Horta hato'o kestaun ne'e hafoin partisipa serimónia graduasaun ba estudante pré-eskolár no ensinu bázika Eskola Internasionál Santo António Palapaso, sábadu ne'e. Eskola ida língua ingleza ho kualidade, i ha'u tinan hira nia laran sempre buka apoiu, inkluindu fó scholarship ba estudante sira para bele estuda iha ne'e. I eskola ne'e hanesan eskola pioneiru ida, hosi timoroan, la iha ema boot ka iha kotuk, la iha instituisaun boot ruma iha kotuk. I ha'u haree tinan sira-ne'e laran progresu di'ak, fó kualidade edukasaun ba sira. Fundadór Eskola Internasionál Santo António hateten, estudante hirak ne'ebé hetan bolsa husi Xefe Estadu hamutuk na'in-haat, tanba estudante hirak ne'e família ladún iha kbiit atu selu propinas, maibé iha kualifikasaun di'ak. Tinan kotuk ne'e, Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika fó bolsa estudu mós ba ema na'in-haat, ba tinan rua. Ne'e duni, ne'e mós tenke tuir selesaun, tenke ne'e prosesu ne'e mós tenke provas duni katak sira ekonomikamente ne'e la viável duni, la iha kapasidade atu selu ba iha eskola. Entaun ita rasik, eskola mak buka fali fundus. Tenta so iha fatin ona, iha ita hetan ona, ita fó apoiu ba sira. Tinan horiseik ho tinan, ala tinan ki'ik ne'e ho tinan oin. Ne'e maka, se ami sei kontaktu fali señór Prezidente, saida beibeik buka hela hanesan ohin nia dehan, ema sira ne'ebé ke iha jenerosidade, sira buka atu oinsá para atu fó apoiu ba estudante sira ne'ebé mak, ne'ebé iha komportamentu akadémiku di'ak, maibé sira la iha kapasidade atu selu. Eskola Internasionál Santo António harii iha tinan 2018, no daudaun ne'e iha profesór hamutuk na'in 16, inklui voluntáriu no estudante hamutuk 200 walu. Agostinho da Costa, GMN.